Hallelujah. Usathana zangixolela ke ijoy yami ndifumana apha. Ayikho enye indawo apho ndiba lost before ndihlukane nengqondo yami kulapha kuphela. Hallelujah. Uzawudideka. Hallelujah. Makadideke ngoba andizange Cape Town ukuzo-explora into zikaSathana. Hallelujah. Ndizokufezekisa ubukumkani bamaZulu. Hallelujah. Angosa ndithathe ithuba ndibulise isithathu esigcwalisa ubuthixo. Ndibulise otata, ndibulise omama, ndibulise abantu abatsha, ndibulise ne-Sunday school ngegama lomfeni nomvukeli wami ongeyesu Kristu. Hallelujah. Igama lami ndinguSiphokazi, isenemnguMadola ngowase-Oton. Hallelujah. Ngizalelwe khona. Nkosi yami ndakhulela evangelini khona. Ndadicide khona ukuthi mandithathe uYesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yami. Hallelujah. Ndakhulela khona evangelini. Hallelujah. Jehova wandipheka khona esangincedana ngoku. Hallelujah. Nkosi yami wazondithumela apha kule city nkulu. Hallelujah. Kunento ezininzi khona kodwa enami engumsindisi wami. Nkosi yami athi umhlabelelo ndiyamazi umhlengi wami. Hayi Nkosi yami akalalo kozeli ngeke asidele uhlala nathi kuze kube nginaphakade. Ndimbonile eqaleni nami ubomi ebuncekaneni bami. Hallelujah. It's 18 years in Phila. Ndisithi uYesu inkosi. Hallelujah. Akandiyekelanga. Ndiyanibulisa bazalwane. Hallelujah. Cape Town. Ndithi uYesu inkosi. uYesu ungumsindisi wempilo yami, ungumncedi wempilo yami. Hallelujah. Amen. Abona Jesu siyakubingelela. Sithi khona sikhothama phambi kwakho. Sabona Jesu siyakubingelela. Sikhothama phambi kwakho. Sabona Jesu siyakubingelela. Yeah.